No ta na Kòrsou mas, pero bastante ku ta atenshon riba nos. Ok, nos ta bai pa esnan ku ta hasi simplemente Antonieta posibel i djis nos ta bek ku mas informashon. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente. Black and Beauty. Black and Beauty. Black and Beauty. Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bode. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki. Traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keurens lokal i tambe kambio di nòmber di outo. pago di bo wegenbelasting na ontvanger y hopi mas. Pa mas informacion bo por manda nos un app na sinku 25 sero un sero sinku of sinku 28 51 sero kuater y bo por sigui nos riba Facebook y tambe Instagram bou di e nomber Curaçao Easy Services. Kon mi ta bai hasi hende vakatura aki? M'a publiká den korant, na telebishon, Hasta riba tur social media, pero mi no ta haña trahadó. E no ta komprondé. Amiga, no. Imposibel bo por ta den uniform ainda. Anto kiko a pasa bo? Bo kara ta mustra tur preokupá. Ey, amiganan, ta trabou mi a kaba di sali. Mi tin un vakatura no ku mi no por yena. Mi no por haña niun persona adekuá pa e posishon ey. Ami no sa kon mi ta bai hasi. Wak, ami no sa pakiko bo ta preokupá. Awendia ta Great Jobs nos ta laga hasi tur nos kosnan di personal i nan tin dos opshon, uitzending, werving i selectie, an i nan ta hasi payrolling tambe. Bo a keda kla? Directeur, ta mas ku klaro, desde awe ta ku Great Jobs Uitzendbureau nos kompania ta traha. Uhum, sinku ora bate ki, pif! Ama bai. Paf! Kòrda yama Great Jobs awe mes. Puf! Ey, by the way, abo ku ta buskando trabou, pasa i inskribí na Great Jobs. Bo ta haña trabou a la pif, paf, puf! Bon bini aki na Omnifilandia kaminda bo ta haña diferente produkto pa bo kas i mas bou di un dak. Aki bo ta haña diferente departamento. Un di e apartamentonan popular ta esun di mobilario. Tambe bo tin e óptica ku a kabri habri nobo nobo i tambe pa bo bròmernan. Aki na Omni bo ta haña un surtido variá. Dado kaso bo no tin e forsa finansiero na e momento ku bo mester un produkto pa finansiá esaki, Omni ta hasi bo bida mas fásil. Aki na Omni bo por apliká pa Easy Finance. Ki bo mester? Dos último salaris slip, Karta di trabou, un ID válido i dos persona di referensha. Un aparato den bo kas a daña òf simplemente bo ke un mobilario nobo pa hasi bo kas bunita? Apliká pa Easy Finance. Nada na man i paga poko poko. Black Friday! I e mihó. ofertanan bo ta haña na Omni. Duna bo kas un look nobis nobis ku preisnan te ku 80% di deskuento. Mi ke un televishon nobo! Omni tine pa bo. Mi ke kambia mi seti kama, kumpra un frishider, anto mi wasmashin ku mi telefòn mester ta nobo nobo! Tambe Omni tine pa bo. Omni ta na Santa Maria òf na Zeelandia. Black Friday ta Omni! Término i kondishonnan ta aplikabel. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima su kultura, ta un sotin no bru. Den simplemente Antonieta. Mi tin ku manda un saludo tambe pa tur esnan ku ta sigui nos. Nos tin Janella Carmela. Saludo pa nos sister Antonieta. E ta ta na kas mali pero ta den sintonia. Kon ta ku mamita? Mamita ta bon? Mamita ta preparando. Awe si ta dia ku mamita tin ku laga nos lastimamente. Nos ta wak akinan te ku el a disidí verlèng. Nos tin ku manda un saludo tambe pa Naida Scott-Borg. Y tambe nos tin Eldrick Sambo, broertje tambe ta den sintonia di nos di simplemente Antonieta. Nos ta haña, Cristo nos ta haña saludo aki na nan di Mari Lamtwier for di Den Haag, Hulanda. Bo mesa, na manera ku nan sa ku Chris Matei, ta bes awe nos tin un tiki informashon pa e hendenan ku ta biba na Hulanda. Mi tin ku kòrda boso tambe riba e Christmas Flea and Trunk Market ku ta tuma lugá dia 30 di novèmber awor. E ta di fo'i nuebe ora i media te kuater dja tardi. Bo por bai aya na Ostrich Farm, e ta un vlooienmarkt. Manera bo san konosé un tipo di vlooienmarkt, esaki ta tin ku ta all in, tin tur tipo di kos e dia aki ke mende ku abo tambe ku ainda bo sa ba ruim op desèmber asina ki bo sa ku bo sa ba saka un par di kos tòg ku ta den bon kondishon. Ku bo por bisa un otro hende por usa nan, anto eri bo ke bende nan tòg na un preis barata. Kosnan di for di yotin, kos di flor florin tei. Bai aya nana, bo ta skibi bo nòmber, bo ta haña un krampio òf jòs bo ta tuma un lugá ku den bo bahul di outo mes, bo ta habiele, anto eri bo ta pone bo kosnan asina ku e hendenan ku tei abo tambe ku tei bai lo bai tin aktuashon di Sinterklaas ku amigunan for di Unor, nos ta tin payaso. Tio ku ta bai tei ku ta bai duna e muchanan blas, ta bai tin entertainmentnan pa mucha, pa hende grandi, bai ta un dia di famia, dia 30 wòrdu na Ostrich Farm, anto pa esnan ku kier ainda reservá un plek pa nan por bai bende kos, 675 55 07 òf bo ta bai ayanan na Ostrich Farm, anto einanan lógikamente bo ta skibi bo nòmber pa bo tin un espasio pa bo por bende bo produktonan. No matter what kiko e ta, por ta paña, e por ta kosnan di kas, adornonan di Pasku, bo sa, kosnan di kushina ku bo no ta usa mas. Por ta bo sa bo tin balde noba bo kushina, bo tin weya nobo, bo sa bo tin pañanan ku bo no ta usa mas di bo ku bo yunan, sapatonan den bon kondishon. Kòrda si semper mensen kosnan den bon kondishon ku e ta bira mas atraktivo ku un hende ku yega por kumpra. Esei nos ta warda bo e Christmas Flea and Trunk Market den fin di aña aki dia 30 awor na Ostrich Farm for di nuebe or di meinta te ku kuator dje tardi aya na Ostrich Farm. Nos tin ku manda un saludo tambe pa Rubia Alexander, Marilyn Ramazan, un saludo pa bo tambe, danki un bia mas pa ta den sintonia. Nos tin Beter Skapa Antonito di parti Irene Matilda, Rubia Alexander tambe ta manda. Beitels KP, Cassandra Confesor tambe ta esnan ku ta uni nan mes. Saludo tambe pa ami i tambe señora Crisma di nos loversnan ku t'ei. Crisma, nos t'ei, awe nos ta kombersá ku señora Crisma. Señora Crisma konta nos, resientemente nos por a tuma nota den prensa ku tabata tin un award kaminda ku nan a homenageá, mi ta kere a dediká pa sinku hende muhé den nos komunidat. Anto Señora Crisma tambe tabata den. Konta nos kon a bai ku esaki. Bon, e tabata un sorpresa pasobra maña varios award na Kòrsou, manera maña ami ku Don Martina a haña na e hotel pariba ya, ta kende hotel? Princess Beach? No, no. Hyatt? Kaminda bo a bai Koraspècht ya. Brisas, antes Princess. No, tabata e tempo ei ta Brisas, ta tin otro nòmber. Princess Beach. No, No, yo Para bo mi ta di hopi tempu, mi ta di hopi tempu pasá ke mi mi. Maya, maya ku don, ami ku don Martina aya di e hindunan. Ok. Maya di e hindunan e tempu nan aya pasobra ta mi ta verzorg nan mortonan. Maya awor seka nan don Martina mesun tempu maya di presidente di Venezuela. Lupe Reyes a trese re Kòrsou pa a parti a trese mester a elegi docente. Ami ku Don Martina su yu hòmber Steven nos a haña awor ki kaminda ta Corendon e hotel bieu ku ta den maya einan maya di steering committee. Na Kòrsou maya varios Reconocimento award. Pero na Merca tambe como cu mi ta for di Corsou y nan no por a kere, cada bes nan ta bisa mi, nan ta mustra mi e isla di Corsou cu ta asina aki, mi ta bisa e ta asina aki pero ami si ta asina aki. Anto nan ta ta haña koe masha straño con fue un isla chikito mi por ta tin tanto kennis y mi por a pone un negoshi asin'ey. Ora nan bini na. Museum, anto e homber ku ta stuur e bus semper mi ta bis'el, kòrda bisa nan ku tin un funeraria aki riba, puntra ku tin funeral directors. I nan ta bini, anto nan ta bira loko, pasobra man e Order of the Golden Rule, loke ku hopi hende na mundu por haña, anto nan ta bin para na e order, anto saka potret, ora mi bai Merka mi ta mira nan riba e bòrchi pegá, mi ta haña e kos ei hopi bon, pasobra Kòrsou ta wòrdu promové, no? Anto. Awor ki ora nan a manda e invitashon, mi no mi no a para ketu di pensa ta kiko e ta tata. Ora ku mi a bai mes, mi a haña sa pasobra un ta un ta un ta ami so, ta tin kuater hende mas. Mi a haña mi a gosa e koki pakiko pasobra nos hende muhénan ta kòrda bon ta tin kuater bia, anto tur bia tabata hende hòmber. Dus Nos hende muhe nan kòrda riba nos. Ok, Crisma, wara mi ratu, nos ta bai un ratu pa un korte komersial. Nos tin un fayo tekniko pa ku bo mikrofono. Nos ta djis bai un ratu asina aki pa un break, anto djis nos ta bèk den Simplemente Antonita. Kòrda ki bo a keda, unda bo a keda pa nos sigui. Bon. Ta simplemente Antonetta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente. Omni verkoopt prachtige meubels van Home and Nature. Ze hebben een unieke selectie van teakmeubels, accessoires en nog veel meer. En weet je wat het beste is? Ze halen items uit Indonesië en Europa, waardoor je die geweldige bohemian vibe en het eilandgevoel in huis kunt halen. Klinkt dat niet fantastisch? Kijk eens naar deze geweldige stukken. Teakhouten meubels en accessoires dus. Alles straalt kwaliteit en stijl uit. Het is dé perfecte manier om een uniek karakter aan je huis toe te voegen. Check snel de hele collectie bij Omni en laat me weten wat jouw favoriete stuk is. Oh, en Home and Nature is exclusief bij Omni Zeelandia en Omni Santa Maria. Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bode. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki, traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo, pago di bo wegenbelasting na ontvanger i hopi mas. Pa mas informashon bo por manda nos un app na 525 0105 òf 528 5104 i bo por sigui nos riba Facebook i tambe Instagram bou di e nòmber Curaçao Easy Services. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Nos ta bek awor si. Mi ta kere ku e problema ta resolve. Mi tin ku manda saludo tambe pa Ella Cuarton, Florencia Filomena, Josefina Rojas Brito i tambe Vionella Arnoud. Tur ta manda beterskap pa nos sister Antonieta. Si Christian, wanneer nos tabata kombersá awor ei, bo di e award, bo tabata konta mi kon a yega pa ku e award i tur e awardnan ku abo a yega di haña anteriormente. Bon, ami awor ki den e kuater añanan aki den homber nan sa ta na Kòrsou, di repente nan a disidí di kòrda riba nos ku ta hende muhé ku ta traha mion ke hòmbernan. Mi ke mi ke bisa nan pa nan komprendé si e muhé yu Kòrsou ta traha mion ke hòmber yu Kòrsou. Anto, bon, ami tabata kontentu pasobra mi ta bisa por lo ménos bo ta wòrdu balorá, no? Anto esei ta hopi importante pasobra esaki ta un un award basta fuerte. Anto m'a mand'el merka pa mi koleganan pasobra di mes mi ta ora mi mand'é mi ta sali den tur e bukinan na na merka ku nan sa ku Kòrsou tambe ta balorá su trahadónan no. Kere disir mi ta hopi kontentu anto mi a apresiá e e gesto ei pasobra ku mi no a ferwagt anto ya el a bin. Kua kua ta e sinku hendenan ku ku huntu ku Crisma a haña e rekonosementu? Bon, Radio Mas. M'a mira Natalie, m'a mira Natalie a haña. Yasmin tambe. Yasmin, aha. M'a mira Valeska tambe di Extra kinanan. Esei ta un dama, no? Si, Esei, esei, si. esei ta pètje af p'e, si. Aha, ta mi famia, hè. Si. Oh, fui. Si, si, si. Nos tin Valeska, nos tin señora di Radio Hoyer tambe. Hoyer, aha, si. Anto, tur eigenlijk ta hendenan di den media, anto tòg Crisma ta ta diferente for di nan. Esei, tur hende a bisa esei, tur hende a bisa esei ku nan a kombiná kòrda riba mi pasobra ku ya tur e otro hendenan ta hendenan mi ki men di, ya, pero bo mes sa. Anto e ora ei esaki tabata e sorpresa pa Crisma, anto ta kiko tabata, Crisma ta kòrda nòmber di e award? No. Di e organisashon? No, no, no. Anto ora bosan a, e tabata un anochi ameno ku bosan a bai, anto e ora ei einan bosan por a haña bosan rekonosimentu. Exactamente. Kiko eigenlijk nan a wak pa a nominá òf pa yega na remarke pa e hendenan aki? Kiko tabata e empuje ku bo ta tin ku hasi pa bo a yega na. Bon, si ami dedusí, si mi dedusí ami pa nan, pa nan pa komo de koro bes. Si mi dudisí ami, mi ta bisa muhénan ku a eskalá, muhénan ku a subi trapi. Helen, el a subi trapi. Tur ku ta tei, nos tur ku ta tei ta muhénan ku a subi trapi. Kier esir, pa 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 e e e loke ku nos a logra komo muhé ta hopi grandi. Anto ami ku ta den e vak aki sa ku e muhénan ei tambe a traha hopi duru, anto e e eskoho pa kohe nan tabata the right way. Awor Crisma pa un manera bo ta bisa hende muhernan ka subi trapi atraves di añonan bo tin awor aki cuarenta aña cu Crisma su negoshi cu ta Funeraria Señorial. E diferencia di tempo bo a cuminsa cu awor aki a stroba bo tog tin bia of bo ta sinti cu ta tin ponemento di pia pa bo na momento cu bo a subi e trapi cu bo mester a bini abou pa bo bolbe sigui subi bay? Bo sa kico ta pasa na Corsou? Anto esei mi ta haña hopi jammer. E e kosnan ku ta pasa rondó di hende. Hende ta pèrdè karakter, hende ta bira sinbèrgwensa sin tin kunes. Mi ta pidi Dios tur dia pa mi keda manera mi ta. Ami a sinta kuater aña largu den banki pa mi por a yega Kòrsou i hasi loke ku mi a hasi. Kòrsou no a mira nunka un muhé yega dje liei manera Chris Merrickes a yega. Pakiko? Mi a skucha, mi a tende i mi a haña konseho. Fuera di na Merka mi a studia ora mi a bin Kòrsou, mi a haña e hòmbernan di banda bou, e hòmbernan di Montaña, Santa Rosa, E hende hòmbernan ei a haña ku komportá ku mi ta drenta un un vak asina aki. Anto mi a haña hopi konseho. Mi ta kòrda ku na den gròt di baba ei barber ei ta tin un meneer. Anto e meneer aki a bisa mi, el a invitá mi un djadumingu na su kas, ora mi a bai el a bisa mi ku e ta bai para mi tras. Anto e ke, e ta pone e trapi, anto e ke pa mi subi e trapi. Anto el a bisa mi un palabra ku mi no a lubida nunka mas. E di ku mi, Aki na banda bou, ku bo subi e trapi, keda riba e trapi. Paso si bo no komportá bo, bo ta bin abou fe dje trapi. Anto el a bisa mi tur kos. E ta hende grandi, e tabata e tempu e un hòmber di setenta i piko aña, ami tabata un muhé di kuarenta i piko aña. Mi a resa e kos ei den su kara promé ke bisa mi. Anto hopi otro tambe ku ta papia ku bo, si bo ta tende, nan no ta den e e trabou. Sinembargo, nan por duna bo advis. Si bo ta tende, ami ta pasobra mi a tende, anto ta p'esei mi a yega. Ami no ke yega manera no otro hende a yega. Mi ke yega honestamente. Mi no ke hasi daño na niun kolega pa mi yega. I mi ta sòru pa mi muri bai sin hasié tambe. Mi ke keda e krisma aki pasobra E tempunan ei nos ta taña 75, 60, 50 morto pa luna. Anto nunka den mi bida mi no a ofresé niun hende ni den hospital, ni den tehuis, ni niun kaminda Chris Mericus no a ofresé plaka pa haña niun morto. Mi tin un konsenshi limpi, anto mi ke muri bai asina aki. Señor ta manda pa mi loke mi tin mester. Señor ta manda pa mi loke ku mi ta meresé. Honestamente, mi ke muri bai kas di Señor ku e konsenshi ku mi tin. Kada hende ta hasi na nan manera nan negoshi. Ami ta hasi mi negoshi manera mi mester hasié. Mi ta estafá nuende, mi ta gaña nuende, si mi haña sèn ku mi tin ku duna nuende bèk, un ta un ta insistí, i si tin un laga e binse ka mi, un ta insistí nuende pa mi bisa nan, ami no ta duna sèn bèk. Si tin ku duna sèn bèk, mi ta sòru di duna nan, pasobra loke hendenan no sa ta, Un hende ta bin dera un moto se kabó. Pero ta bo tin ku paga e voorlister, delantá. Bo tin ku paga e pastor. Bo tin ku paga e korant. Bo tin ku paga e flor. Bo tin ku paga tur kos pa seguro paga bo despues un luna, dos òf tres luna, seguro. SVB, despues, antes nan e despues tres luna, awor aki despues sinku seis luna, anto awor aki nan ta bisa bo bo ta haña 3438, 39, 38. Ku ta kuater luna di sèn, dòk? Sí, pero, sí, pero bo no ta hañ'é, bo ta haña ménos. Anto. Dikon awor? Cristo sa. Cristo sa. Ora mi bisa e famianan, Señora, mi no a haña el montante ku nan a skibi ku no pa nos ta haña. E e señora ta bisa òf e meneer ta bisa, Sorry Crisma, ya, nan a bisa ke nan ta duna e sèn ku nan bisa bosnan bai seka SVB. Bo ta bo tin bo ta bo ta pèrdè hopi sèn tin bia laga bisa ta pasa un ke otro kos ku un ta bo falta pero mester paga bo no ta paga bo paso ya el a pasa el a pasa nan ta haña ku un ta nan deber di paga kisir e trabou aki ta un trabou bo mester tin hopi pasenshi bo mester sa ku bo tin hopi pèrdida bo tin hopi pèrdida pasobra Hendenan ta bin ku un papel di seguro, bo ta bo ta yama e seguro, e seguro ta bisa si, pero hendenan no a paga, si nan no a paga, ya, nan a pèrdè derechi. Bo sa tin hopi pida pida kos den e kos aki, pero m'a yega kuarenta aña, kisir mi ta kontentu, mi ta mi ta kontentu ku mi mes i ku mi trabou. Anto mi ta yama danki na tur esnan ku a komportá nan bon ku mi, pasobra manera mi a bisa bo den kuminsamentu, ta masha hopi hende a yuda Crisma. Yuda den advis, mester laba un outo, tin tres kuater morto riba un dia, bo ta un amigu ta bai kore outo pa bo. Mi ta yama Citro, bisa nan, Tende ki mi mester di un di bosnan, pasobra mi tin un morto, anto ya, e tambe mester na tal ora, tal misa. Ma e hopi yudansa, anto mi ta, mi ta satisfecho. Loke si mi ta haña ta ku ultimamente e kosnan, e hebzucht pa plaka ta poko mahoso. Ami ta keda e krisma aki, mi ta sòru pa Mi kumpli ku tur e reglanan di morto. Ami sa e rèspèt ku mi mester tin pa mi kliente. Mi santana ta nèchi na òrdu, mi ta sòru pa mi lugá ta na òrdu, mi ta sòru pa mi pa mi pa mi sèrvis ta bon. Anto awor aki hopi hende no ta wak e kosnan ei, hopi hende ta wak kosnan ku ya pa nan ta importante. Ami ta importante ku Manera m'a studia, asina mi tin ku hasi. Mi no por hasi nada di sinbergwensa, nada di falta di rèspèt, nada di loke mi no mester hasi. Anto, mi ta mi ta bon ku mi konsenshi, anto miéntras ku mi ta bon ku mi konsenshi, mi ta bon ku mi defuntunan. Ok. Nos tin ku manda un saludo pa Thelma Tromp, Wentley La Cruz, Nos tin ku manda tambe pa Jessy Puriel tambe. Tur ta manda pronto rekuperashon pa nos sister Antonieta. Nos tin Marelva Puriel tambe. Nos ta aki nan ku Magali Casimiri tambe ta manda tur kos bon. Ella Cuarton ta manda bisa masha pabien. Mi ta kere ta un siguidó di nos ta skuchando e award ku Señora Crisma haña. Nos tin akinan tambe Josefina Brito ku ta pidi mi e ubikashon di Ostrich Farm, mi ta kere, di e e Christmas Flea Market, mi ta kere. Señora ta masha fásil, e ta na Curaçao Ostrich Farm, ku ta parke di avestruz. Na papiamentu ke men si bo subi bo anto bo google e anto mi ta kere e por duna bo e ubikashon. So huntu ku mi awor aki nos no tin ubikashon sa mi sa si ke ta keda parti pariba di Kòrsou ku ta na Santa Catarina tambe bo ta kore einan na riba kaminda bai Koral Tabak bo ta mira bòrchinan ku ta indiká bo na Curaçao Ostrich Farm ku ta parke di avestruz. Awor Cristo papiando bek riba seguro keseinan, bo ta bisa mi ku hopi bia un e ta pèrdè derechi pasobra e no a paga su seguro, anto famianan ta yega einanan ku e seguro anto tòg nan no ta risibí plaka. Kiko eigenlik ta bo konseho pa un hende ku awendia ta bibando sin un seguro, mas bien un seguro di entiero? Ami a papia hopi Te ku a kansa. Mi ta splika hende na radio, na televishon, na papia ku hende. Awor aki Kòrsou no ta e Kòrsou di ántes. Ántes ta tin un seter. Bo ta paga dies seldu pa luna, ku ta shei binti eldu pa aña. Nan ta duna bo un kaha di morto, bo kandelaarsnan, bo koe buta flor n'e, bo karera di outo, pasobra ta tin seter ku ta tin outo na Kòrsou. Korekto. Anto, E kos di setrei el a el a verwaarloos, el a el a mi sa kiko a pasa, pero ya ta tin tur setra a entregá, hende a tuma seter, mi sa ta kon e kosnan ta bai, pero ta bisa nan ku nan tin ku dera, tin laga bisa hendenan ku a tuma seter ta bisa mester dera seka nan pa haña 750 òf ta 800, mi no kòrda kuantu mas, di rebaho pa dera ku nan. Awor e hendenan aki, bobo, bobo, nan ta laga yama bo, anto laga bo firma. Pero kiko ta pasa? Loke ku hopi hende no sa ta, ku ora ku nan bisa bo ku nan ta baha 800 ku 750, ta inke den e kai morto. Ta inke un otro kaminda. Abo ku no sa, ta kai den e trampa. Awor aki bo ta mira mortonan di 20 mil ku 19 mil, anto bo ta puntra ta kiko tin di 19 mil, kiko tin di 20 mil. Anto ora bo ke puntra ta bisa bo kos ku tin ku paga, kos ku tin ku paga, kos ku tin ku paga. Anto mi ta mi ta bisa nan No bini seka ami pa buska nun preis pa bosnan, mi sa mi preisnan. Si bo ke sa, bo tin un hende malu, averiguá, bai kana buska pasobra kada un hende ta tin nan kos di bende na nan manera. Averiguá kon kiko e preisnan ta, kon nan ta. Wak, servisio kere disir bo morto ta bon drechá, E kaha ta na òrdu, e servisio di hostess ta ok, vriezernan ta tende bo morto bon, e entourage rondó di dje morto. Kiko bo ke? Bo ke bo ke un service na òrdu? Òf bo ke pa kada be bo a bai dera un kaminda anto despues bo ta bini na un otro funeraria bin bisa, bin mustra bo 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 resibu, nan a kobra bo kiko, nan a kobra bo kiko, ta dikon si ta bosnan ta kaba. En bes di hasi e kon ai, prome òf ora bo tin un hende malu, bishita e funerarianan, wak e situashon, wak e logá, papia, tuma un kotisashon. Anto e ora ei bo ta sa ku bo morto ta bon derá, pasobra mi ta kere deramentu ta satisfakshon. Korekto. Anto si bo no tin satisfakshon, bo ta dera e morto pasobra bisiña ta bisa bo, yama kende, kende ta bisa bo, a tin kaminda ku ya laga bisa, nan ta bin paga nos. Anto mi ta skibi karta duna famia pa duna e lugá kaminda e hende ta, ku ta bisa na momentu di fayesementu yama nos pasobra e mi ta laga un manda un karchi tambe pegá pasobra a paga serka mi. Awor ki ta pasa? Tehuis ta yama otro funeraria. Ora yama otro funeraria. Ora ku nan bin serka mi, mi tin ku paga pa bai tuma e morto. Paga pa kiko, paga pa kiko. Anto mi ta bisa, si, mi ta bisa mester tin un tiki rèspèt si pa morto. Si a, si bo haña un karta ku ta bisa bo ku e morto tin ku bai un kaminda, no mand'é otro kaminda. Pasobra un ta bo ta bai paga, un ta abo ta bira de dupe van. Pero E kosnan aki komo nan ta sa nan ta keda nue nan ta papia nada, no mi mama gusta mi tata gusta, paga nan numa tuma e morto, anto mi ta bisa ki derechi niun hende tin di yama nuende fe ora un hende fayesé se ka bo na unda ku ta bo tin ku yama famia laga famia bisa unda nan ta bai otro kos ta yama un hende fayesé ta keda yama, bijvoorbeeld bo ta yama mi na mi kantoor anochi. Na mi kantoor mi no por tende pa mi bai buska morto. Bo tin ku yama sinku seis un 53 90 òf bo tin ku yama seis shete shete 88 82 òf bo tin ku yama kuater seis unu 97 97. Tin vários number pa bo por yama. Awor bo ta yama ofisina. Anto bo ta laga nan skucha e telefòn ku nuende no ta ku e telefòn. Mi ke men e weganan aki no ta wega ku tin ku hunga. Anto despues ta dera e morto pasobra ya nan mi mama no ta hende dje kosnan i mi tata no ta hende dje kosnan. Awor nan ta dera e morto. Despues nan ta bin ku e papel ku e morto ta pagá se kabó. Awor. Kòrda bon, e e papel ta bisa bo ku bo ta haña artíkulo pa dera morto, bo ta haña servisio. Nos no ta duna plaka bèk pasobra nos no ta hotèl, nos no ta banko. Ora bo ke spar sèn, bo tin ku bai spar na banko. Anto Nos no ta bespar sèn pa bo, nos ta duna bo un service, ora bo bo ta bo ta nos cliente, nos tin un cierto por ciento cu bo ta haña di nos pa ta cliente, mi ke men cu a spar cerca nos. Anto asina ei ta, bo ta mira cu den cuminsamentu no ta tin e cosnan aki, anto awor aki bo ta mira asina tanto hebzucht den un negoshi cu bo ta bisa ta kico nos ta bezig cune anto? Ok. Nos ta bisa pronto recuperacion Yacira Fonseca, pa Antonieta Wagman, cuida curpa, Annie van Driebergse, Petronila, Beterschap, Altragracia Hacia ta bisa awor nan nan ta cobra djes florin pa cada morto. Esun na cay seter. Hopi hende bobo a cay den trampa. Mi no sa kiko eigenlijk. Por ta e señora ke bisa ku por ta seta nan ta kobra anto despues ora kos pasa nan no ta haña sèn òf si nan ta dal sera keda ku plaka di tur hende. Mi no sa ku ta esei. Vanessa Atalita ta bisa kuida kurpa. Irene Matilde ta bisa in Nederland is het heel anders. Helemaal geen probleem. Nos ta bin un beki tambe riba e punto ku mi a bisa Christian ku nos a kombersa tambe un tiki di dje awe ku e parti di Hulanda. Er zijn ook veel crematie. Ah, na Hulanda ta bisa tin hopi crema, crematie. Um, pa nos bin bek, nos ke un tiki tòg, e señora ta eenmaal ku nan ta papia over di cremacion. Na Kòrsou akinan, um, ta asina ku tin hopi cremacion ta tumando lugá awor aki, Crisma? Na e momentunan aki tin mas cremacion, um, ku deramentu. Oké. Um, pero, um, ami no sa dikon gobièrnu no ta buta òrdu pasobra E tabata ta 2600, awor ki e ta 3600, dus el a subi ku mil eldu diripiente, sin avisá, sin nada. Anto mi ta haña unda gobièrnu ta. Gobièrnu mester komprondé ku nos no por traha pa paga belasting so. Anto mi ke men un hende pober E hendenan ku no tin famia ta preferá di krema, pasobra un tin famia pa bin sòru pa kèlder, pa paga kèlder, pa bo sa pa e kosnan ei. Pero mi ke men di bon pa subi mil eldu den un record time. Sin aviso, sin nada, bo ta subi mil eldu. Tin Kon un por ta? tendensia, Cris, bo ta bisa despues di covid, hopi prijsnan di funerarianan a subi. Ki señor por bisa mi di esaki? Prijsnan a subi mundialmente. E kaha di mortonan a bira mas karu, e e e kosnan ku bo tin ku bisti pa bo bai ku e morto a bira mas karu. Bèrdat ku tur kos a subi. Nan a subi container ku 12,000 dòler. Awor ki nan a bai e trobe. No nan bai e hopi pero nan a bai un tiki. Bèrdat ku e kosnan a subi pero esei no ta reden pa ku un morto ta bira 20 ni 22 mil eldo si no. 22 mil florin pa un morto? A ta mai ta mira na riba resibo. Am kiko ta un promedio di montante ku bo ta bisa Crisma am bo ta konsehá un hende ku ta skuchando awor ku ora bo tenta un seguro bo tin ku tenta pa un montante kuantu bo ta bisa ta redelijk Básikamente ku un hende lo por tin òf por laga atras pa famianan por der'é. E ta dependé si ku bo tin kèlder òf ku bo no tin kèlder. E ta dependé e kaha. E ta dependé wak ta abo ta traha bo preis. Den e sentido aki, si bo tuma un kaha di kuater 5000 eldo ku tin, tin kaha, anto ya, bo tin ku komprendé ku bo ta bula dje 5000. Pero Si bo tuma un kaha di Kòrsou traha i si bo laga bisa bo keda hopi dia den vriezer i si bo no ta tuma tres kuater krans bo bo ke aviso di morto dos tres kaminda bo ke na televishon bo ke na radio bo ke na unda bo ke e preisnan m'a splika e kos aki masha hopi bia ta abo ta bepaald ki kon ki kon bo ke bo morto e hende ku ta bin deri morto pero ya tin hende nan ke show off. Nan ke bai tur korant, nan ke kuater sinku krans, nan ke sinkuenta korsashe, nan ke kiko. Bo tin ku bo morto no ta fiesta, pero awor ki nan ke pa hasi kos pa hende mira, pa hende papia. Anto bo ta splika nan, señora sigur sigur ta esaki señor ke, si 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 pasobra kiko, tin bia bo ta tira un kaha ku 30 korsashe afó. Tin bia bo ta tira un ku dies afó. Mi ta bisa nan no tira nan afó. Ami ta siña e e hostessnan e kaha nan i kue nan pone nan den e kaha. Laga e shon bai ku nan. Pero bo ta haña yamber ku dies a bai a bai mi ke men sin ta tin nodi. Bo sa kon? Bo ta trata na splika un hende, pero ta loke ku e hende ke e ta hasi. No ta loke abo ke e hende ta hasi. Dus, antes nan nos ta duna lezing, pero awor ki bo mester kada bes mi tin doló, doló, doló. Anto mi tin tempu pa laga bisa hasi e e e e splikashon ke kon na e varios kaminda. Pero Bo ta papia kendenan ku bini, anto bo ta papia den Antonieta mi ta bisa tur ora bai bira miembro seka nos, paga poko poko, ora ku bo fayesé kes un tiki ku bo ta haña di di SVB maske ku nan ta kita fe dje, bo por bo por dera un morto, bo por dera un morto desente sin sin ku un hende ta mira ku mester tin fanfare, bo sa kon tin mester. Un un morto decente, un morto mester ta decente. Un ta no milonario pasobra masha tempo nos no tin sèn. Bo ponga grandi anto bo ta keda debe ocho mil, ocho shen florin, ta keda yama bo, yama bo, yama bo. Awor aki mi ta bisa tur hende, señora nos binti kuater ora prome ku entiero tur e plaka mester ta paga. Dikon? Si bo mira kuantu plaka tin riba kaya ku Nan ta primintí bo di paga treshen òf doshen sinkuenta florin. E promé a wòrdu pagá ku e di dos podisé. Nunka mas ora ku bo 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 keda kobra nan. Crisma, bai saka e wesunan bo traha sòpi. Sí, ta asina, ta asina, Ta asina nan ta ta asina, ku hende? asina e defuntu ku mi a laga bo no pasa bèrgwensa. Der'é pa bo, asina bo ta bisa mi. Asina bo ta bisa mi. Awor ki nos a bira ta pone den korant e hendenan pasobra mi ta bisa por ta nan a lubida bo sa kuantu miles di hende tin aki na Kòrsou bo ta mira den korant ku nan sa ku nan tin ku paga e sesenta florin pa pa luna pa aña pa manteneshon dikon e fèrf ku ta fèrf mi kura mi murayanan bo ta e bo mama bunita drumí den un un santana ku no ta shushi, bo ta haña bo mama drumí nèchi, bo ta drenta santana kaminda bo mama ta drumí, bo ta mira tur kaminda ta di fèrf, un tin yerba aki, yerba ayá, shushi aki, shushi ayá. Bo no ta apresiá ku un hende ta mantené bo mama, bo tata, bo yu, bo bo ñetu nèchi. Yu Kòrsou tabata hende nèchi. Yu Kòrsou nan mes tabata bai Santana. Bai Bo a fèr. mira na Santa Maria hendenan bin chapi den Santana, hendenan mes. Awor aki, ya, bo tin ku paga e hòmber ku ta limpia Santana, bo tin ku paga pa fèrf, bo tin ku paga pa hasi kiko. Anto nan no, nan no ta apresiá. Bo stima bo mama? Bo stima bo tata, bo stima e wela ka kria bo, anto mi ta bisa lanshonan, mi ta splika bosnan un kos, anto si bosnan ke bosnan ta kere, si bosnan no ke bosnan afer. Trata e defuntunan bon anto bosnan ta mira e welfare ku bosnan ta haña. Anto nan no ta komprende, ora bo splika nan, nan ta kere ku ta webi gai. Anto hopi hende mi ta sinta ku nan, mi ta bisa nan tal i tal i tal kos. Paga tinu riba e kos ei. Ami por bisa bo pasobra mi ta meimake. Anto, bo ta splika nan, ora ora ku nan bini nan ta yora lágrima di sanger, anto ora di zundra bo, nan ta zundra bo, Krisma kiko, Krisma to. Antes nan mi tata lifa Krisma, awor aki, ora bo ta papia ku Krisma, anto bo sa nan ta papia ku hende, hendenan ta habri telefòn, laga nan papia. Ora mi mes sinta tende mi ta grita mi ta bisa, Jesucristo ta Señor. Hendenan ki no ki ta kiko a pasa na Kòrsou? Kiko? Irene Mathilde ta bisa, Mijn vader heeft zijn kelder gekocht voor mijn vader en mijn moeder toen ik was, toen, toen was ik vijf jaar oud, nu ben ik 66 jaar oud. Santana di Rodeweg, ik ben blij mee, daar liggen ze met z'n tweeën. Antes, Hende tabata kumpra kelder delantá manera bo ta bisa òf tin hende ta hasi ainda, anto eri bo ta dera bo mama ku bo tata den dje òf e ta bira un kelder di famia. Seka Crisma tambe tin e posibilidat aki? Nos no ta nos no ta bende kelder. Delantá? No. Pakiko? Bo ta bende un kelder, famia ta muri, ata kelder a keda einan, Bon por mishi kuné pasobra Bon sa ku famia a muri, bon sa ku tin otro famia, bon sa kiko nan ta bin hasi. Manera ora hende nan ta biba un kaminda nan a dera e morto. Ora mester nan pa papia ku nan òf pa atendé ku nan, nan a kambia di telefòn, nan a bai Hulanda, nan a bai biba otro kaminda. Bo sa kuantu kèlder tin pará ku ya bo ta bo tin un tantu aña ku antes nan e tabata sinkuenta aña awor hasi nan 35 dikon? Pasobra hende ta muri bai anto e kèlder ta keda para nan ni maske kiko ku bo hasi bo por haña famia bo no ta haña famia anto mi ke men Un tin un yu, ey maske ke yu ta biba na Hulanda o na Merka o na Hapon no, bo mama ta ta morto un kaminda den un kaminda. Bo no ta buska drechi di manda puntra hende na den e santana ey. Bo mes ora bo bin Kòrsou bo no ta bay wak bo mama. Ami ta tende di kèldernan ku nos tin di kuminsamentu ku e yunan tabata na Kòrsou. Nan ta nan ta bin puntra bo nada ni nan ta bay kèlder di nan mama. Awor Crisma den un kaso asina aki ora ku bo no por haña famia despues hopi tempu mas pa responsabilisá nan mes pa ku e kelder òf e graf di nan mama òf di nan famia, kiko ta e pasonan ku bosan ta tuma? E keldernan ta difísil pa bo tuma paso. Ok. E nesnan sí. Tin hende. Kua, ki diferensia tin den kelder ku nes? Nes ta e e burakunan E ku bo ta boka. hinka, sí. Ku tradishonalmente nos ta usa Sí. unu unu riba otro asina aki. Exactamente. Anto kelder ta esun riba su kurpa ku bo ta haña Ku bo un tin òf dos, dos, dos òf kuater dos òf boka. kuater boka. Ok. Bo ta haña hendenan ku foi 98 Fe 98 ta den e boka, bai yama nan te kansa, ora nan bin dera morto un ta tin sèn, yuda mi, mi ta paga di mi penshon di behes, nunka mas, nunka mas bo no ta Pero haña Christian, nan. bo no por hasi un standing order por ta ku nan ku bo por traha un standing order ku un areglo asina ku nan por laga banko kit'é? Bo ta grappenmaker sinta einan. Bo no ta komprondé ku no, ku nan no ta paga. Ta p'esei awor aki bo mester e e e mesnan bo mester kobra e nobenta e e e e nuebe shen florin pa e diesinku añanan dirèkt pa bo tin e sesenta florin ei pasobra mi por bai a Antilliaanse Verf bai bisa nan Fia mi ferf keda sin paga, mi por tòg? E hòmber ku ta limpia santana mi por bis'el e 1800 florin ei mi n'ta paga bo. Awor pero un hende mes ku ta bai e santana no, ora bo bai e santana bo no ta mira ku bo mama ta nètjes drumí, bo no ta mira ku tur kos ta na òrdu, bo no ta haña un tiki medelijden di Chrisma bisa ai e pober Chrisma laga mi yud'é. Nan a mi paga e 60 florin. Pa añ! M'a bisa nan kon bleki lechi bashí poné tira sinku florin tur luna den dje. A fin añ òf e fin dje luna ku bo tin ku bai paga despues di un aña, bo ta paga 60 florin. Si bo no por paga 60 florin pa añ no, kiko si bo por hasi? Nos tin saludos pa Limar van Enghold, Rubia Alexander, Kiko y mas. Claro, so mira e manera ku a bira ku ta trata hoy-en-dia, bo tin ku puntra bo mes bèrdat tin bia ta Kiko y mas pasobra un hende ta yama bo kubra bo ta bisa bo traha sopi ke wesonan. Asina nan ta bisa mi, asina nan ta bisa mi, nan ta, ora mi bini den programa asina bosnan ku mi papia, ta bosnan ta puntra mi, mi tin ku bisa bosnan de waarheid. Si claro, pasobra ta cosa ku un eigenlijk hopi bia Crisma, Un hopi di nos no sa. Por ehèmpel, un hende no sa òf un hende ku ta sigui nos no sa. Anto sorpresa ta bin ora ku bo yega e funeraria ku bo kai sinta, ku nan duna bo tur e preisnan ku bo tin ku paga, e ora bo ke rabia, bo ke sulfurá, no ta kon ta bai hasi, pero mi ta haña un hende mester ta haña informashon pa un hende por ta prepará kiko ta warda bo na momentu Ku si algu pasa un ser kerí di bo òf bo mes, pasobra tin biaha ta biba pa biba nan no ta drenta seguro, no ta hasi nada, ora ku bo muri e dolor di kabes ta fa famia. Pasobra manera bo ta bisa Crisma si no tin esei abo no por dera e morto. Pero bo tin ku paga voorleester 150 florin, pastor shen florin, bo tin ku paga televishon, bo tin ku paga korant, bo Tur hende Santana, abo Yabi tin ku paga. Santana, Yabi Santana, Metsla. garantia di limpiesa. Bo tin ku paga tur kos cash. E voorlister ta bai dere morto bini ku e resibu mesora pa bo. Bo tin ku pag'é, e hòmber no ta traha por nada. Awor mi ta paga tur kos cash pa bo. Dikon abo no ta kumpli? Ki ta ki Ta kon e yu Kòrsou a bira asina aki anto? Ok, Crisma, laga nos bai riba e punto. Nos ta hañando preguntanan. Por ehèmpel, Un hende ku ta biba afó. Por ta bo bai biba Hulanda, bo ta biba Boneiru, bo ta biba Sint Maarten, Merka, whatever, pero bo deseo ta pa na momento ku bo muri pa bin dera bo akinan. Kiko mas o menos ta sali gastunan asina ei? Òf por ehèmpel bo ta haña bo tambe ku por ta hende ta bai afó pa dòkter, yega ayafó kosnan no ta bai bon nan ta fayesé. Kiko eigenlijk ta e Uno, e trámite i e gastunan ku famia tin ku karga kuné pa bin ku e morto bèk Kòrsou. Bon, ántes bo por a paga 4000 euro manda un morto Kòrsou. Awor no mas. Awor aki si bo tin 8000 euro, bo no por manda e morto Kòrsou. Pero mi hopi bes den bosnan programa mi a bisa e hendenan di ku ta biba na Hulanda, drenta seguro, paga seguro, ora bo paga seguro, si bo tuma un seguro di 10.000 euro, mi ta kòrda ta kuantu sea ora ku e trobe pasobra mi a lubida, bo ta paga e morto ta bin Kòrsou. Pero ora ku e yega Kòrsou, ta te na airport e ta yega. I e 8000 euro ta wòrdu kubrí Te ku airport. Airport, si. Awor si bo tuma 10.000, kiko ta pasa? E mi tin ku paga e GGD, e e shen florin i e lège ku ta dies. Mi tin ku paga GGD e dies e shen i dies. Pero mi mester paga dos shen 65, 285 na airport tambe. Ok. Bo mester paga e auto ku ta bai buska e morto bin tres'é. Dus mi ta bisa nan, Tuma un seguro di 10.000 euro, anto e ora ei bo sa ku bo tin e onkosten, pasobra Hulanda ta manda paga nos. Bo tin e onkostennan di GGD, di aeropuerto, kare di outo, bai Santana, opbaren, bo e ta yega. E ta yega pasobra e ta e ta bin balsamá, e ta bin den un kaha, si bon si bo ke bai kambia kaha si e ta iets anders, pero si bo tin kelder akinan, pasobra si bo no tin kelder mi ta kere ku bo ta bai bin ku nungun morto, dus si bo ta biba na Hulanda i si bo tin bo seguro ku ta mas o menos un 10.000 euro, bo ta dera bo morto. Pero awor Crisma, awor ora ku e hende yega Kòrsou, kòrda bon, hopi bia un hende a muri afó na Hulanda. Nan ta bai bin ku nan a paga e 8000 òf e 10.000 euro ei. Ora e yega Kòrsou akinan, Ta bai mester tin kòrda bo mester bai tuma afscheid, mester bai buta riba e santana. Esei ta e kaso ta bin apart. Ta p'esei mi ta splika bo ku bo ta bo ta paga 8000 di Hulanda pa Kòrsou. Te na aeropuerto. Te na aeropuerto. Tin 2000, tres ta tres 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 3600 florin. Kòrda bon. Esei ta bo si bo ta bai bin ku un morto Kòrsou, mi ta kere pa bo bai kumpra un un kèlder òf kumpra un òf hür un boka òf hür un kèlder. Bo ta mi ke men di ora ke bin akinan ta pasobra tin famia tin, pasobra tin hopi famia ku tin nan kos kaminda bo por bai den dje. Awor si nos ta bai hasi tur e seremonianan manera un entiero normal akinan bo tin ku paga èkstra tur Sí, eseinan pero e ta ora bin e a kòrda bèk. bon e morto. E e 2000 euro ei ta yega pa E akinan? morto kòrda bon, bo tin ya kaba e morto ta balsamá. Sí. E e ora ke yega a ba awe pa mañan ku Dios ke, pasobra e ta balsamá e no ta daña, e ta den su kaha. En tin mester bai den vriezer? No, en tin bo no tin ku paga vriezer, bo no tin ku paga nada Oh, dje kosnan. ok. E kosnan ei bo ta skep nan. Ok. Pasobra nan ta hasi kaba, e Ok. morto ta kant en klar. Ta bara op, dus ta hür e sala pa bo pone den dje, e e loke nan kuma bisa bo ei, anto e hiba e hibamentu di di Santana. Santana, Dus e Volester. e Volester, si. E Volester, un ta ok, un ta un ta kosta hopi sèn. 3600 eldu. Ok, ok. Ke men di Cristo, bo ke bisa mi si un morto wòrdu balsamá, no nesesariamente tin ku bai den vriezer bèk. No, e tin ku bai den ora e ta balsamá, un temporada masha larga e ta keda. Pero e ta keda gewoon den kayente, nada no ta pas'é. Nada no ta pas'é, nada. Ok. Ta importante pa bo sa, pasobra ami semper ta bisa bo ta bira mas sabí. Nos tin saludo pa Miluska Sabina, Luduska Lehitu, bon dia, bon trabou Antonieta Wagnem, danki. Antonieta ma awe no t'ei. Nos ta tin un señora tambe ku a yama for di Boneiru. E ta manda Marelva Puriey, e ta manda bisa Cristo Boneiru ta on. Bo mester bo na bo tin bo na Su yu a kaba di bira kasá Herbert Oh! Boneiru. Ke Ta men mi di bo ta tin mi bo na. sister, e shon ku ta e shon ei ora mi tabata tin e funeraria na Boneiru, e shon ei tabata verzorg mi tur dia. Yuda mi drecha lugá, anochi ban kome ku mi. E e ku mamita Fox, E choi ku mamita Fox, e dos hendenan Tabata mi man drechi i mi man robes na Boneiru. Ke mi bo tabata na Mi Boneiru stima tambe un nan. tempu. Sí, mi a kumpra un funeraria na Boneiru, pero aki nan ta tin muchu hopi trabou. Anteori, bo mes sa mi yunan, nan ta bisa mi ta mama gusta ko'i morto. Nan ta yuda pasobra ya, mut. Anto, bo sa, e ta bira muchu, pasobra nan tin ku bai Boneiru, tin bai, tin bia ami ta bai, nos ta ta hiba e mortonan Boneiru ku barku den guai morto keda drumi wikènt e nan hopi dushi. Nan ta trata bo, bo ta kome aki, kome ya, tur e ta atende bo, hòmber. Un saludo pa nos hende tambe aya na Boneiru, mi tin ku bisa, nan tambe ta den sintonia di simplemente Antonella, nan di Aruba, Nos tin e na di Hulanda no papia mes. Xiomara ven, Xiomara ven ta henter dia kuminda Antonieta. Xiomara, yama Antonieta bo mes pasobra e ta e ta un tiki zik, bo mes sa cheer up e un tiki. Si, pero via di e plataforma aki e ta Antonieta tambe ta den sintonia, e ta mira. Ke mi a haci esta informacion tambe pa nos hendenan na Hulanda. Semper ta importante pa bo tin Awor Crisma prome ku nos sera, si bo ta sigurá akinan, por manda buska e moto fo'i Hulanda òf tin un seguro speshal e ta di Hulanda pa Kòrsou e mester No, ta? si a Hulanda tin su seguro, nos tin es, nos tin nos, mi tin, ami ta tin vários hende ku a paga serka nos, anto nan a bai Hulanda nan a fayesé. E e loke ku nos tin ku manda paga Hulanda, nos mester manda paga Hulanda. Awor si e hende ta na Hulanda, e su seguro ta kinan, Si e muri am na Hulanda, ku e sèn djakinan por manda busk'é bin dera na Kòrsou? Natuurlijk, Fleur tin su sèn, mester mester usa Abo su ta manda sèn. paga Hulanda yora. Exactamente. Ok, hopi interesante e programa awe, mi ta kere ku esnan ku ta sigui nos tambe via di plataforma di Extra a haña mas informashon pa bo sa pasobra ta hopi importante, tin bia bira tabú awendia, niun hende no ke papia di morto, pero ta úniko deber ku nos tur tin ku kumpli kuné Riba mundu mi ta bisa Crisma, nos tur tin ku muri. Anto ami ke voeg derbij, loke ku mi ta bisa kada be ku bo sta no ke tende. Ora bo bisa un hende bo tin ku a paga un seguro, bo stan ta bisa, mi no por keda riba tera tòg. Shonnan, bosonan ta keda riba tera. Dikon bosonan ta keda riba tera? Pasobra gobièrnu no ta paga, gobièrnu no tin sèn. Bosnan ta keda un aña den vriezer, ocho luna den vriezer, despues tin ku buska un katapila, traha un buraku pa buta bosnan un kaminda. No tin boka tampoko na brievengat. E brievengat ta yen, ma papia hopi bia kiko tin ku hasi, nuende no ta da kuenta, kier disir si bosnan ke keda den vriezer un aña, keda sin Drenta seguro. Ok, sigur ku si. Promé ku nos sera, nos tin Secret Davis ta puntra ku un morto balsamá por wòrdu kremá. Natuurlijk e por wòrdu kremá. Si, pero no ta bale la Pero pena ta bale pa la bo bai pena, mi ke balsamá. pakiko ta balsamiento Ya, bai por ta krem'é? si tur hende aya afó, E ora ei bo ta bo ta krem'é numa bin Kòrsou kuné. Pero ya, tin bia sirkunstansha ta pone ku por ta tin ser kerí ku ta akinan ku ke wak e morto, anto tòg por ta e defuntu su deseo ta ta pa krem'é ora e mester bin Kòrsou kuné ora e balsa. Tuma lei ta si pa bo bula ku morto e mester wòrdu balsamá. Mester, si. Krem'é ora ei nan ta balsam'é numa bin kuné Kòrsou, ta despues akinan lo tin ku krem'é, ounke ku ta bira un trabou Double trabou bo ta paga extra Double pero plaka, double si plaka. double plaka. Nos tin Xiomara de Caster, beterschap. Sharella Visser ta bisa master, un duo hopi great. Gino bo trabou ta bunita traha. El a skibi Juni pero mi ta kere ta Gino ta ta kemen. Hopi interesante, mi a gusta ora señora Crisma ta ahi. Hopi informacion ta cosnan cu hende mester sa. Claro cu si manera mi a bisa mester sa. Ta pesey mi ta bin. Si, ta pesey bo ta bin tur luna, metens tur luna nos ta sòru pa e ta den Simplemente Antonieta pa asina abo tambe por ta debidamente informá pa tur e debernan eigenlijk ku tin rondó di un morto. Señora Christie mi ta yama bo masha masha danki mes un biaha mas pa tabata tei awe den nos programa. Bo lastu palabra pa nos audiencia pa awe. Mi ke pidi e yu Kòrsounan, mi ta komprendé ku mundu a kambia, bida a kambia, pero shonnan, stima bo mes, Mas ku niungun hende. Bo por stima niun hende mas ku bo mes. Stima bo mes. Buta bo dos plaka un banda, pasobra ta hopi kos mahoso. Bosonan no sa, pero mi ta splika bosan. Ta hopi kos mahoso ta sosodé. Bochincha, bringamentu, un ta esaki, ta esaya. Buta bo plaka un banda, bai paga kaminda. Bo no tin ku binse kaminda, bo ta bai kaminda bo kier. Pasobra ami ta egoista, mi ke kome mi so, pero. Wak kiko ta kumbiní bo, pasobra si bo keda sin buta bo dos plaka un banda no, bo mesa na Kòrsou e redunan ta kore masha lié, ta masha lié nan sa ku bo no paga kos nunka, ku ya ku bo ta einan un por wòrdu derá òf ta pidi pidi yudansa, gobièrnu no ta duna plaka mas masha tempu, dus Wak kiko bosnan mes ta hasi, buta dos plaka un banda, pag'ele pa ora un kos pasa bosnan, si bosnan no ke bara op mes tenminste tin sèn pa bai buska bosnan, saka papel anto dera bosnan. Buta dos plaka un banda, respetá bo mes, trata bo mes. No dependé di hende, pasobra masha dia nos no por dependé di niun hende. E tabata kla, esei ta señora Crisma Henriquez ku un biaha mas tabata tei awe den nos programa. Danki na Asset Asset Piar ta bisa beterschap. Un saludo pa Rutger Mirian tambe ta kaminda bo ta. Gino bon trabou i nos a keda bon nos a keda bon informá. Naida Skerpton Schotborg tambe ta bisa Gino hopi bon trabou top. Masha masha danki mes nos ta bin ta hacié ku amor. Mi ta kere awe tambe ta ta na su lugá pa nos a trese informashon pa bo ku abo mester ta debidamente informá di dje pa manera Crisma a bisa no biba pa loko. Biba semper prepará pasobra nos tur a bini na mundu pa kumpli ku e deber ta e deber ta ku nos tur tin ku muri un dia. Anto dole kabes semper ta keda tras pa e famianan ku hopi bia tin bia no a spera ku esaki ke men semper mensen Pa tiki ku e ta kuminsá fo'i chikitu for di yòn, konsientisá bo mes, pone bo seguro tiki tiki, paga bo entiero tiki tiki pa asina evitá dolor di kabes. Esaki ta otro kos pa awe, pa loke ta trata simplemente Antonieta. Nos ta bèk otro siman ku Dios ke den bo programa manera bo a kustumá kuné djamas ku Dios. Mañan ku Dios ke ta bai tin otro interesantísimo programa ku nos ta bai tin ku públiko. Mi kier sa mañan nos ta bai tin e tema di Bullying, ke men di mañan ku Dios ke sintonisa simplemente Antonieta riba bo plataforma di Extra Dios Honor. Danki pa skucha nos tur kos bon anto laga nos bisa te mañan ku Dios ke. Yes. Semper ta stabil, un muhe balente i inteligente, tin amor pa hende.